Yayi mamawa wabwino konse kumene muli. Michael Usi athamangitsidwa, agigimitsidwa, apirikitsidwa, awathothola, sine kuzozekana ndiyankhula kuti bwanji. Komano awagigimitsa. Like aenda cha uyo ku UTM. By the way, ku UTM kwaruluka press statement. Kwaruluka umene kuku ndithu chigamulo chonena kuti Michael Usi achuke ku UTM pazifukwa zokwana ziwiri. Ngakhale kuti tonse tikudziwa kale kuti monse mmene amayenda Michael Usi amanganya amaoneka kuti akupenekera kumbali imodzi, ali mbali ina yake, mbali ya MCP. Iyo nkhani sikuti yochita kambirana kuti khaya pasi tikambirana kuti Michael Usi ndorani, zimachita kuoneka kuti zokha kuti ankuluyu ndi wa boma ndi lomweli. Komabe nanga si nthawi zinanso munthu uyuso amazipanikiza kuti iya inetu ndi wa UTM. Sindikudziwa kuti kumeneko akufuna kuchani. By the way, nkhani yambira pata. Chipani cha UTM chinayitanitsa Michael Usi kuti akaonekere ku disciplinary committee, kumene chipani chilichonse kaya bungwe kaya chani kumakhalako kumene kuchako kachipinda kena komata kumene kumakhala amaudindo amene amalangiza munthu kuti iwe kunzudzula munthu kuntani akakhaura kupanga zolakwika ndiye kumene timati ku discipline. Ndi anamuyitana Michael Usi kapena kuti manganya kuti apite kumene koko akafotokoze bwino pa zomwe amakhala akupanga komanso akunena akamapita m'misonkhano. Ndi chifukwa choyambirira chinali provoking division within the party. Iyeyu ndithu amakhala ngati kuti akugawikanitsa, kwagawanitsa anthu muchipani chimene cha UTM chimene chichi. Kumapanga nawo ena kumapezeka kuti akupanga nawo attend ma functions a boma pamene chipani cha UTM chinatuluka mu alliance imeneyi. Kumaveka zinthu za UTM nkumapita kumamwambo ma functions a MCP. Ndi chipani cha UTM chinaona kuti munthu ameneyo akulakwisa. Chifukwa chamba chimenechi. Chifukwa cha number 2, supporting a rival political party. Ndithu kupanga support chipani china. Pamene iye akuzoza kuti iye ndi wa UTM kumapanga support chipani china. Zimene zinapangisa kuti nkola ameneyo I think timuyitane, timukhazikitse pasi. Kumwanza tikudziwa kale kuti kumwanza andayankhula iye pakama pake kunena kuti iyayi ife boma ndi lomweli. Mawu amene aja amayankhula ndi tikudziwa kale amene amayankhula ndi anthu amene amatsatira chipani cha MCP. Ndi zinazo zodabwitsa kuti kodi wa UTM yusu akufunanso anenenso kuti boma ndi lomweli, kodi iye ndikuti ali pati. Ndipo iyeyo ma statement ambiri zimachita kuonetsa kuti mkulu amene yuyu akugonera kumbali ya MCP. Ndikumene amadya, ndikumene amagona, ndikumene amapanga china chilichonse. Therefore chipani cha UTM chinaona kuti mkulu amene yuyu timuyitane ndithu abwere timufunse mafunso ena ndi ena. Koma chipani cha UTM pamene chinalembera kalata mkulu amene kuti apite kumene kuchako, mkulu ameneyu sadapite, adakana. Komano chifukwa chani? Zifukwazo anene ndiye khati musiye tisamuyike mawu mkamwa. Anzangaja ngenda nzanga lina gu anzathu ani maganizo oti iwowo mwina tamba kuzolowera kuti tingoti ndi omwewa anaphwanya malamulo opitira kuti sanko cha convention. Ndinani nakhala bine jayo ndesi ningapite kuonekera pamaso pa iwowo kukhala ngati kuvomereza kuti anthu aja ndimanena kuti aphwanya malamulo aja ndavomereza. Ine ndinena kuti aphwanya malamulo sindikuavomereza kwa ine siasogoleri. Ndesi ningapite kukaonekera pamaso pa anthu amene ndikuti siasogoleri. Koma izi ndinene poera ndilibe china chilichonse ndiwo ngati anthu ayi, koma ngati asogoleri siasogoleri kwa ineyo fasana sati malamulo. Munalankhapo kuti ngati akufuna kuchita angonena anafuna kuchita chani. Yesu anatopa naye Yudasi
kumangozungulira nakuti iwe chifuna kuchita chita nsanga chifukwa chimene amafuna kuchita Yudas iyo Yesu anachiziwa. Inenso UTM chimene afuna kuchita ndikuchiziwa. Ndi anambira kale kumangozungulira. Panga ni nsanga. Chita ni nsanga chimene kuchitacho. Chifukwa zimene akuchita iwowo si zimene achilima amafuna tizichita. UTM imene ndiyo sandulika si imene chilima anasiya. Ndiye ine futa bagwira ntchito ndi anthu amene akuchita zinthu zimene sizikugwirizana ndi zimene chilima amani amachita. Muganiza kuti chitha kukhala chani chimene afuna kuchitachi? Iya muchiona si akauchizembera lekani chikome maonekedwe. Akuchizembera iwowo. Akuzemba muchiona chituluka. Ndiye pakhala nkhani yofunsidwa kuti kodi pamene pazotanthauza kuti niyo muli chipani chiti. Mwina anthu muta amasula amalawi. Iya amalawi amasulidwa atu ngati sana masulidwe. Mwaona zaona inu apopo. Ndiye chipani changa chimene chocho. Chabwino ndiye munayankha aponso nkhani ya ndalama zachilengedwe zimene boma linapeleka ku chipani cha UTM komanso anthu ena akhala kupereka ndalama ku chipani cha UTM kupepesa pa imfa ya mtsogoleri wake national wachiluka mtsogoleri wachipani. Mwanena kuti akufunira bwere poyera tafotokozani nkhani imene kumabwera. Ya izizi zikufunira ndi malivaja anthu anabwera ambiri anadandaula kwambiri kuti sanadye mayendedwe alovuta ena sanapitiso kumaliro kuja koma ndalama zinaperekedwa. Monga chipani chimene chimati ndi chipani chimene chimasada malamulo chinena kubwera pa mbalambanda ndikunena kuti taonani ndalama takusa chito mwakuti sikuti ambe kulemba lero fani zile zedika kale kuti ambe kulemba lero ndikazona mafaye ayiwala palibe umboni kuti ndamasanabe palibe umboni kuti ndamasanabe umboni mene angapereke kuti sanabe ndingobwereza chani ma documents payepa kuti ife sinabe potsiriza anthu mmene akubwerera ku msonkhano makamaka kuno kana sokoyamba tanodwe mumayenda makhala kuchuluka pankhani ya ndale zimatanthauza chani kwa inu mukukhala anthu chuluka zonse mmene achilimatu amatitenga ineyo samatenga maiko usi mmodzi amatenga gulu amazoti uyu ndikutenga gulu ndiye ena ku UTM kamangoti sakachosaka wabwera yekha uyuyu mangola phe kumachilima madziwa kuti ndikutenga gulu ndiye gulu mene mulionayo ndipo ndiye kuti anthu walembesa ndikwadziwa ati madziwana tini njira zanga ziwafikira msanje tukaronga nkhotakota tu mchinji alembese sikuti likafika pasongona kabwera anthu ambiribiri pakuti ochigulu iyayi ine ndikumazwa kukwalisa mwakuti alisema kuti ngona ndikumalimba mtima ndikumayenda ni ndidi amene alembesa ndikwaziwa ndipo ndili bwino muli bwino ine ndili bwino taona kuti muliso ndi umodzi pate ndili bwino ndi mgwirizano kapena ndikuti umodzi tinaonawo mu alliance limodzi koma ndine kuti participants zambiri zimene zabenthuka ndikubwera kuti atigwire nanu ntchito ndikuganiza kuti mfundo zanu ndi zabwino kugwira nanu ntchito mmene ndikuti ndili bwino ndikuti ndili bwino agwira nanu ntchito mu dzina la chipani chanji iya inu mukulimbikira za chipani itu chipani sichimavota amavota ndi anthu chipani sichivota amakavota ndi anthu mwaona apopo ndi amene atakavote. Thank you so much thank you ndili bwino nkhani ndi imeneyo ndefunso mkumati kuti amaiko usi avomera kuchosedwa mchipanichi ndi anthu amene iyeyo sakuwatenga ngati atsogoleri. Funso likhale limene lili nanga amaiko usi move yawo what's the next move yawo number 2 ndi yotani afuna achite chani amaiko usi akulimbira mtima pati nanga iwo wali chipani chiti pamenepo tione kutsogolo kuno kuti mkulu ameneyo akuyendetsa iti makamaka akufuna atani makamaka nanga chipani cha UTM awulinacho business yotani komanso tiziona kuti maiko usi kutheka zimene apangazi amadziwa kuti mwina mwake angopanga zimene akupangazi kuti zizakhale zoti anachita kuti kundichotsa sindinachoke ndekha kapanapo yayi inetu akuluakulu sindingachoke chifukwa inu satsogoleri basi kenako basi ndi chipani changa kapanapo yayi UTM basi yapanga alliance ndi MCP nanga si iyeyo akuzimvabe kuti ndi president wa UTM. Yes, akuzimvabe kuti ndi president wa UTM aliso ndi anthu ake wayi chifuna kuti sakukhulupirira kuti pampando pa president wa UTM anachokapo chifukwa atsogoleri a UTM akuti sanatsate malamulo chipanichi chidakalipobe kwa iyeyo ndi president ibe. Guys, nkhani imeneyi I don't know kuti kutsogolo kuno chingachitike nchani koma maiko usi ameneyo ndithu tingonena pano kuti
ndi Capricorn. Ena amati Capricorn, Capricorn amene ndi Capricorn ndithu amene pena pake zochitika zake sizikudziwika bwinobwino kuti akufuna ajame ite, akufuna atani manganya kama kuti Michael Usi. Nde anyway nkhani ndimeneyo tione kutsogolo kuno kuti zotsatira zake zikhale zotani, chifukwa musayiwale kuti kudikira yankho la mkulu ameneyo. Yes, ayankha. Moreover amuthamangisa kuchipani ayankha kuti makuti nangasi zimene amadikirira munamumvaso mayankho akacha kuti yayi muona zimene akufuna achite makuti akuti tu amavota ndi anthu sichivota ndi chipani. Nde anyway guys, nkhani ndimeneyo tipitirize kupatsirani nkhani zinazo. Thank you so much Malawian Cameras. Bomandelo mweli sitiku simpa so ai bomandeli our discipline is so cha bomandeli ili kulije like, share, Malawian Cameras, right.